So today we are breaking down one very underrated software architecture, the pipe filter architecture pattern. If you don't know what that is, no wahala. Na why we dey do this video be that. Oya, dey with me. You know when person dey wash rice before cooking? First, you go pour am inside bowl. Continue. You go wash am, you go remove dirty. Some people, maybe your wife no sabi well. Call me, make dem teach am work. Then you go still rinse am again. Some people dey even wash rice with salt. Fine. You need to dey wash am well, but no be cooking class be this. So na stage by stage. Na so pipe filter pattern architecture be. Na so e dey behave. Pipe filter na when you get data wey need to pass through different filters, like one by one. So to clean am or process am before dem fit come use am. So na that pipe filter architecture you go follow. So each filter get one job. Filter one fit be like remove spam. Filter two fit be translate to pidgin. Filter three fit be like add your logo join. You know that kind thing. Ehen. Then all these filters, so they go join together like water pipe. So the data go just dey waka from one pipe to another pipe, like say na NEPA light wey dem thief. You know, some people go draw light from Oshodi reach Obalende through underground with one red wire. Anyways, so imagine say you dey build one audio processing app. So you fit get filter one, noise remover. Filter two, volume booster. Filter three, equalizer. You don see, e don dey make sense dey come, abi? Then your sound go enter filter one, come out, go enter filter two, then e go come still enter filter three. You get the logic, abi? By the time you reach the final filter like this, na very clean cruise audio na you get. So you get the logic. This style dey very good when your processing steps na dem dey independent. Each filter no send the other one. Na just to make sure say e get input and then e do im job. Then send am to the output guy. Finish. So e dey promote reusability. You feel, because e fit help you remove or add filter at any point in time. Ehen. Each one no depend on the other one. Dem dey independent. And if you want parallel processing, pipe filter too still dey do that one too. So e dey scale, no fear. But sha make I warn you o, pipe filter fit slow small, because if filter too plenty or your data too heavy, e go drag. And again, all filters need to agree on data format. You understand? Ehen. If one filter dey speak JSON, and then another one come dey speak XML, and then another one come dey speak, let's just say PDF, you don, wahala ti so, you don enter trouble. You no fit come out of that spiritual problem. E no possible. Anyhow, sha, we no talk too much. Bye.